Ibo khe ukulok khe thana lai paikha tabuk. Thangwi tongo. Finally admin mankha. Hwnkhe guys, norok sai mankha na special executive ni admit finally phai sopaikha yakgo. Nai tongdi. Ano phurung kaham tini hwnkhe Gondasora thang tongo, tani hwnkhe kisa admit lagana, tamni admit hwnkhe special executive ni, hwnkhe finally phai sopaikha chini yago special executive ni admit, hwnkhe norok nai tongdi, nai tongo. Eko chini para ni lama rok khe obo haino chajakya ta. Finally, tabuk phai sopaikha, nugwi mankha na, bo khe Gondasora ni thana station ta, police station thang tongo tabuk. Tabuk se admit lai paio. Hwnkhe admit lai paimani ta thangni nai tongo ta, admit rok lai paikha. Tabuk se ibo khe ukulok khe thana lai paikha tabuk. Thangwi tongo. Finally, special executive ni admit card yago kalaikha. Tongdi ta.